တနာရီလောက်မြတ်စွာဘုရားဟောကြားတော်မူခဲ့တဲ့တရားဒေသနာတော်တို့ကိုနားယူကြည်ညိုကြရအောင်နော်ဒီနေ့သစ္စာရွှေစီကျောင်းလိုက်တွင်မှာဆင်ခြင်ပါကြတဲ့ပထမဆုံးကြည်ခொနေရတရားစခန်း၄ရက်မြောက်ပေါ့နော်နောက်ထပ်၃ရက်ပဲကျန်တော့တော့တရားဓမ္မများစ조사အထုတ်ခဲ့ကြတာဒါဒီနေ့၄ရက်မြောက်မိမိတို့စ조사အထုတ်နေတဲ့တရားဓမ္မအလုတ်ကို조사အထုတ်တဲ့နေရာမှာထက်သန်တဲ့လုံလဝရိယတွေဖြစ်ပေါ်လာအောင်တွန်းအားပေးစေနိုင်တဲ့တရားစကားများလုံလဝရိယနဲ့조사မှလည်းပဲထိုက်တဲ့နဲ့တရားအသိဉာဏ်ကိုရမှာပါထိုက်တဲ့နဲ့စိတ်ဝင်စားမှုကိုတွေ့ရမှာပါ조사အထုတ်မှုမရှိဘဲနဲ့စိတ်ဝင်စားစရာကတော့ဘာမှတွေ့မှာမဟုတ်စိတ်ဝင်စားဖို့ရမတွေ့ရင်လည်းစိတ်ကပါတော့မှာမဟုတ်တော့ဟုတ်လားအဲ့တော့ဒီတရားအလုတ်ကိုပြင်းကြည့်တယ်ဆိုတာဒီတရားအလုတ်လုံနေရင်လည်းဘာမှထူးခြားတဲ့စိတ်ဝင်စားစရာကိုမတွေ့ရလို့ပြင်းကြည့်သွားအောင်ဘာလို့စိတ်ဝင်စားစရာမတွေ့တာတော့လို့မေးရင်လည်းပဲတရားဓမ္မနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဆွေးဆွေးမြေ့မြေ့အထုတ်တဲ့လုံလဝရိယနည်းလို့ပေါ့လုံလဝရိယဘာလို့နည်းတာတော့လို့မေးရင်ယုံကြည်မှုတရားတရားနည်းလို့ဒါကြောင့်ဒီသရာတရားကဒါနာကောင်းမှုပဲဖြစ်ဖြစ်သီလကောင်းမှုပဲဖြစ်ဖြစ်ဘာဝနာကောင်းမှုပဲဖြစ်ဖြစ်သူကအလွန်တရာမှအရေးပါတယ်နော်ဒီယုံကြည်မှုပေါ့နော်ယုံကြည်မှုထက်သန်ရင်ထက်သန်သလောက်ကြိုးစားမယ်ကြိုးစားရင်ကြိုးစားသလောက်နော်ထူမြတ်တဲ့တရားနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့အသိအမြင်တွေများလာမယ်ပေါ့အဲ့တော့ဦးဇင်းတို့တရားစကားကိုပြောရခြင်းရဲ့အဓိကရည်ရွယ်ချက်ကနော်အသိဉာဏ်တွေတိုးဖို့ဆိုတာလည်းပါပါတယ်အဓိကဒီနေရာမှာတိုးစေချင်တာကသရာတရားပေါ့ယုံကြည်မှုတရားတရားကိုတိုးစေခြင်းတာဒါကြောင့်ဦးဇင်းတရားဟောတိုင်းတရားဤသမိုင်းများသတိထားမိမယ်ထင်ပါတယ်အဒီတရားတရားတိုးတက်ဖို့ဆိုတာလေးကိုအမြဲတမ်းထည့်ပြီးတော့ပြောတာမရှိဘူးလားရှိတယ်ကိုလုံနေတဲ့လုပ်ငန်းရဲ့တန်ဖိုးဒါကိုလည်းပဲနားလည်ဖို့လုပ်တယ်ကိုလုံနေတဲ့အလုပ်ဟာအလွန်တရာတန်ဖိုးရှိတယ်အလွန်တရာမြင့်မြတ်တယ်အလွန်တရာအကျိုးကျေးဇူးများတယ်ဆိုတာကိုသိရင်သိသလောက်ယုံကြည်မှုဆိုတာလည်းတက်လာတယ်ပေါ့ယုံကြည်မှုတက်လာရင်လည်းပဲဝိရိယကလိုလိုတက်လာတာဝိရိယတက်လာရင်လည်းပဲကိုလုံးရင်လုံးတလောက်အရာထင်းလာတယ်ပေါ့နော်အရာထင်းလာတယ်ဆိုတာလေးကဒီလုံငန်းနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့နော်မုံမြတ်တဲ့နော်အသိဉာဏ်ကိုကိုရရှိပြီးတော့စိတ်ဝင်စားမှုတွေတိုးပြီးတော့အဲ့ဒါကြောင့်ကိုပဲတရားတရားကပို့ပြီးတော့တက်လာတာတွေရှိတယ်နော်ကြိုးစားအထုတ်တော့ယုံကြည်စရာတွေတွေ့ရတယ်ယုံကြည်စရာတွေတွေ့တော့ပိုးယုံကြည်လာတယ်ပိုးယုံကြည်လာတော့ပူပြီးတော့ကြိုးစားထုတ်တယ်ပိုးကြိုးစားထုတ်တော့ပူပြီးတော့ယုံကြည်ရတွေ့ရတယ်ဟုတ်တရားနဲ့ဝိရိယကအဲ့လိုမျိုးလေးလဲပတ်သွားရင် तू ကအလွန်ကောင်းတယ်ဟုတ်လားလဲပတ်မှုမရှိဘူးဆိုရင် तू ကနည်းနည်းပြင်းကြီးတဲ့သဘောရှိတယ်အဲ့တော့ဦးဇင်းတို့စာရီထဲမှာအရတိမပြောမွေးဘူးတဲ့ဘာလို့မပြောတာလဲဆိုတော့ဒီမြတ်သောအကျင့်ကောင်းတဲ့အလုပ်တွေကိုလုပ်ရတာမပြောဘူးဆိုတဲ့တရားရှိတယ်ရတ္တိတဲ့ပျော်မွေ့တယ်ဆိုတာရှိတယ်တဲ့ပျော်တယ်ဆိုတာဘာပြောအောင်ဆိုတော့เนาะမြင်ရတာကြားရတာเนาะဒီအာယုန်နေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့စိတ်လုံချာနေတာဒါကိုပျော်တာလည်းရှိအဲ့ဒီအရတ္တိကောင်းတဲ့နေရာမှာမပျော်တဲ့သဘောရတ္တိမကောင်းတဲ့နေရာမှာပျော်တဲ့သဘောဒါတွေကိုဖိရှားနိုင်ဖို့လိုတယ်အဲ့ဒါအခုဦးဇင်းဒီကနေ့တရားလုံငန်းရှင်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဒါတိုင်းဆက်ဆက်မှုရှိတဲ့တုတ်တန်တဲ့ဘုပြောပြမယ်လို့စေကူထားတယ်ဥပရိပန္နာသပါဠိတော်မှာကာယကတာတတိတုတ်တံဆိုပြီးတော့မြတ်စွာဘုရားဟောထားတဲ့တုတ်တံတစ်ပုဒ်ရှိတယ်။နောက်ခဏခဏလည်းပဲဦးဇင်းတို့ပြောဖြစ်တယ်ဗောဒီတုတ်တံ။သူအလွန်လဲရှည်လဲရပါလေဒါပေမဲ့အနည်းချုပ်ပြောမယ်ဆိုရင်လည်းပဲပြောလို့ရပါတယ်။ရှည်လဲရတဲ့တုတ်တံကိုအတို့ချုပ်ပြီးတော့အဓိကပြောချင်တာကကာယကတာတတိကိုပွားများလို့အကျိုးကျေးဇူးတွေဘယ်လောက်ထိညာနိုင်တယ်လေဆိုတာလေးကိုမြတ်စွာဘုရားဟောထားတာကိုအဓိကပြောပါဟုတ်လားကာတဘာမြတ်စွာဘုရားဇေတဝန်ကျောင်းတိုက်တော်မှာသတင်းသုံးတယ်အဲ့လိုသတင်းသုံးနေတုန်းမှာရဟန်းတော်တွေစုမိပြီးတော့ဗာဒီပြောနေကြတော့ဆိုတော့ကာယကတာတတိနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ရဟန်းတော်တွေပြောကြတယ်တဲ့အရှင်တို့ကာယကတာတတိကိုပွားများရင်အလွန်တရာမှအကျိုးကျေးဇူးများတယ်လို့မြတ်စွာဘုရားဟောပြထားတဲ့တရားစကားတွေတကယ့်ကိုကောင်းမွန်မှန်ကန်စွာဟောထားတာပဲသူတို့ကလက်တွေ့ရှိသွားအောင်ကာယကတာတတိကိုသူတို့ကိုယ်တိုင်အာထုတ်တော့မြတ်စွာဘုရားဟောထားတာနဲ့သူတို့တွေ့ရတာနဲ့တထက်ထက်ဖြစ်တယ်မြတ်စွာဘုရားကဘလို့အကျိုးကျေးဇူးတွေအကျိုးကျေးဇူးတွေရမယ်လို့ဟောတယ်သူတို့အာထုတ်ကြည့်တော့အဲ့ဒီအကျိုးကျေးဇူးတွေကိုသူတို့လက်တွေ့ရတာကိုသူတို့
ခံစားရတယ်အဲ့တော့အော်မြတ်စွာဘုရားဟောတာတွေတကယ်ဟုတ်တယ်တကယ်မှန်တယ်တမြတ်စွာဘုရားကိုချီးကျူးရအောင်အဲ့လိုချီးကျူးနေတဲ့အချိန်မှာပဲမြတ်စွာဘုရားကအဲ့ဒီနာကိုဆိုက်ဆိုင်မြဲမြဲကြွာလာရဟန်းတို့တဲ့ငါဒီနာကိုမရောက်သေးခင်မှာသင်တို့ပြောနေတဲ့စကားကဘာတွေတော့မြတ်စွာဘုရားကြွာလာလို့သူတို့ပြောနေရရှက်သွားအောင်အဲ့တော့မြတ်စွာဘုရားတဲ့တပည့်တော်တို့ကာယကတ္တာသတိနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မြတ်စ
xiao đồng nhà xóa phía cả khi đó đến nhà mà đến tôi nhận này đi hà nội đi cả nhà cả đi nên bắt đầu biểu đi hà sẽ khó rồi đi tôi đang ngủ nhận đâu à cô luôn tôi ở đây để xử biểu ở câu này mà mất đa bộ lời của bộ đội xin lên lịch cha biểu biểu hàm lịch sử lịch sử thưa mọi người mà tôi bảo biểu luôn rồi cả nhà cả đã đi xóa lưu chú ra ở thôi nhà là đâu cái nhà cái đặt đấy vậy đấy vậy nhớ so với phong bia nào đối diện với mà cái nhà cái đặt đấy của ba mẹ ấy giá gì mà chú chỉ chú là điều chưa đó chấm nhầm chuyện nó bay mà nó cái nhà cái đặt đấy số làm ba lê thì cái nhà cái đặt đấy của ba mẹ ấy lưu chú chỉ chú đi làm mà lấy thà đó cái nhà cái đặt đấy số làm ba lê luôn mẹ ấy đồ giống chú ấy nó khu tự cái mà đồ chú ra ở thôn này đấy lâu ngắn gì hả cái nhà cái đặt đấy của chú ra ở thôn này đó cái nhà cái đặt đấy rồi đó, đi khăn nào cũng như vậy bỏ mà, ông bị mà nhà này đấy, tự đi cái lý xin này ông chưa ra là, nó tự đi cả, ông bị mà nhà trên đó bỏ về, thì nên mau trên đó tự đi bộ chăm nhà xem, nên như nào lấy làm về, mà hậu đại đi, ác đồ đi, mà không nào đi bộ mà nhà là lấy xí đấy, ấy thì tự đi bộ bảo lộc biểu cái đó, mấy sao tự đi, ấy sao mấy cái gì bảo để mà tung bao là, bao này nó. Cảm nhận đời của tự đi ra để xử lý, nó ông bị mày ra để xử lý tự đi ra đó, tâm mà tự đi, ấy thì tâm mà tự đi ra để tu à, miêu miêu gì, bây giờ tôi đi ra để bảo họ ra chỉ vào để chú mày đó tự đi xem miêu, tự đi ra đó ông bị mày ra là, bao giờ ông bị mày ra là đâu, xử lý bảo mà mua TV đó tự đi lấy, quay bây giờ đó là lấy gì, xử lý bao giờ mày xóa bây giờ không gì tôi để của ông bị mày ra để xử, ấy thì tự đi của bảo đàn đâu tự đi đi lục họ. Nhất số phía công vụ phàm mà tự đi ra, thứ hai đầu công vụ phàm mà tự đi ra mới suy nghĩ, tham ăn đâu tự đi, đang ăn đầu giờ công vụ phàm mà tự đi ra mới suy nghĩ, đang ăn đâu tự đi, mi mi giờ xin chia tay xin tay tì la vụ phàm mà tự đi ra mới suy nghĩ, tì la đâu tự đi, cô giờ bị gan xin chia đôi ra mua lấy vụ phàm mà tự đi ra mới suy nghĩ, sao gan đâu tự đi, nãy bị mai xin nhận đi mà ra liền, tra tì la, tôi đã sao gặp chuyện nhà, tôi đã không thể để xin làm ông ngài bên nãy bị giao cho anh đi thay để xin rồi. Nãy bây giờ này là đi vào tất địa nhà mà tham biểu cố mà lên về, ở đây lúc con này đi ra để xí để lúc tri nhà mới xuống, đi vào đàn đâu tất đi, hiểu là, nãy bây giờ mimi anh ba na vẫn tất thật đó cố mà nhà mới xuống, anh ba na tất đi, tự nhiên đi ra cố mà nhà mới xuống, mà đàn tất đi, hiểu vậy là, tri đi ra ở đây lúc quay nhà mới, nhà ấy xí, hiểu là, khu biểu này tri ở bao lâu rồi, cái nhà cái đàn tất đi, đi giúp bằng suy nghĩ của má tri xí. Nó cái ác cái đó chứ, học viên đệ đệ chú tu bảo vệ, sư nề đệ sư uy đi, ở chế hóa sa sư mới mới sau, nhớ xin em nhớ đệ thì con thề ra chi, nó tu vậy, tu bảo vệ của ti ông chi mới xử lý, phần mặt tu bảo vệ của ti này miền này này tham siêu là, gì là, ở đây chú cái ác cái bao ngô, tri đa đa ngô, cái ác cái đa tri, làm như soạn bia ra, cái ác cái đa tri ngô, ở đây tu đàm à, sư xem nhiều đồng biểu này. Thà chẳng tốt đàn gì cả, xì gì lộ biểu là, ở đây sẽ xem như của đôi chút biểu xem biểu nó, đàn đi thì phan đà đâu, để chơi mà, nã thong gì này bố gọi đi thì xuống xuống gì thì nã thong gì gì này xì nào lấy bàn nào bố, đó cái hát cái đàn đi sẽ xem như vài đi đâu xuống đâu, nãy bên đây anh nào bàn nào đi, quên đây thôi đó cố tri thà, cố được làm mà đôi lúc này đây lúc ngày này cái biểu ấy, quên đi quên anh thi đấy thi đánh thi ông chưa ra, thôi đi thôi đánh thi đấy thi đánh thi ông chưa ra. ถ้ากายกตตติตะมิวนาวอิริยาปทัพปะวะเรตวายะไทเลออิริยาวุจีเลวาตริกะปิรอทาเบบงสันลีเนเวဖြစ်နေဖြစ်နေအဲ့ဒီဖြစ်နေတဲ့တီနေတဲ့အတိုင်းလေးကိုသတိထားပြီးတော့နေနိုင်တာဒါကอิริยาปทအဲ့อิริยาวุจีเลวานาวပြီးတော့တမ်စင်ညပပါတဲ့အသေးစိတ်အမူအရာလေးတွေရှစ်တဲ့တဲ့နောက်ဆုံးတဲ့ကိုယ်တဲ့စမ်းနေငုံနေမော့တဲ့တဲတဲ့ကြီးတဲ့တစောင်းကြီးတဲ့ဝေစားတွေကိုဝတ်တဲ့နောက်စားတော့တဲ့စားတဲ့တောက်တဲ့ကျ
Hola, sekarang jom eh titi ni me, ini me, no me. Saya sih tipsnya, untuk nita ini deh, nita, desik liri ya poma. Tapi zana kari, ti lian ni piu kami. Tadi dia mimin no. Tapi saya suapnya hot hari, segelung oh ada, ti ija. Tanah pada biru, udah yang sih mana lo, tak ti ija sih orang gupi orang. Tapi zana kari, ti lian ni piu kami. Tapi biru, dia bersih biasa ya, malu orang gupi ni lo ten. Tapi dia malu atau amane lo. Mee mesuain, adi mee gonya apsia dah eh. Tapi zana kari, ti leh ni piu ame. Bahwe lo lo bahwe piu piu. Ati Inggrisia me. Adi lo ni re lo boma, ati Sia me. Tahu tu leh eh. Nyata apsia malu, masih naimu nor. Karena malu ujinu adi lo go, malu naimu. Tadi leh lo ni dah eh, nyata. Dah ujinu leh di dai ma eh. Ko lo naim lo. Di dia uho ni dah mahoh. No. Di luar, luar mungkin dia sudah jengjimu di kata biru dah ujian lo biar awak, hula. Luar ada ajaran lekapan, kedai sura aku ye. No suara saya suri ye, luar mungkin bukan dia dah kata bay. Aku ye dah awuria anjam sih naga kata bay bo, hula. Ada bahaya biar biar. Di semana tu orang dia, tinya aku ya bodoh. Semana nila ni orang, mama kanga ti dah ya be. Tadi di cima, aku dah kebes, wene wene. Buat ni jam biru, nyunam biru, luar mahir soye. Kuma di nilang ko, mama kanga ti dah bo, luar bo, hula. Ada tamzana kari hodi ti leh ni piu ame, tamzanya papa ma edeh ho. Tunggu si tuan no, anak bana iria betah tamzanya. Peti kula meniti karar eh, lehum yoga. Tunggu nenem yoga ko dah daru pihon ti saun dahre ti yoga na eni ko, mama kanga senala. Sama mungkin ciri ledi. Tua aje, tua jo, jo jurun cendih, nyonya nolong ada amni apsian so, umah udin sazir saha, onau tiji telipi, dua cuy, si gamnya ji, si ji terdui, na si jenge. Oh, awan apa pihara, aji telung ne gure. No, sandi dawari piau ni, nani peri, pihte biro, bawa awau, piang biro lomang pihara, aga awau jurun cihara, te biro mak bawa awau le te biro lomang pihara. แต่เมื่อสิ่งเมื่อสิ่งเรื่องลูกอ่ะพ่อชี้ท่าเรื่องจูบพี่บีโร่ที่เดียวชาจะอีเท่ากูเล่นนั่นนายบีโร่ถ้าก็เราสามเณรถ้าก็เราสบายเวถ้าก็เราพยองเมย์ลูกที่สิ่งจีดลูกมีอยู่เลยที่ข้างหน้ากูสุราวันนั้นไปปีท่าเรื่องจีดลูกเมย์เลยแล้วที่เรามาบาริชีเลยถ้ากูได้ไปกระดิ่งเมื่อสิ่งเนี่ยเนาะที่ไหนนะถ้ากูดีเลยที่อารุยานีน้าเวเนาะกูน้าวยาสิเมจูจีจูรีโอน้าท้องเนี่ยข้ามาที่คุบโยเรนีลันนี่เลยก็เป็นนีลันกูไปจูดาจูดาอ
ဟိုနီလန်ကမဟုတ်ဘူးဆိုတာကိုအကျိုးဟိုတဘောတိပဲတက်ရောက်သွားမှာဆိုလို့အကုန်လုံးမျက်စွာပြန်ဟောတာဟုတ်လားဒါဒီဆံမဲမွင်းကြီးခြေတိလက်တိသုံးတန်တကုတ်တာတာကိုစဉ်းစားသိဉာဏ်ကိုလည်းပေါ့တွက်လို့မရဟုတ်လားပဋိကူလမနတိကာရပြီးတော့ဘာတော့ဆိုတော့ဓာတုမနတိကာရတဲ့ငါကူမြောက်ကဓာတုမနတိကာရဆိုတာပထဝီဟောတေဇောဝါယောတကြီးလေးပါးနဲ့တိဆောက်ထားတဲ့ခန္ဓာကိုယ်ကိုခွဲခြားစိတ်ဖြံဝေဖန
Hola. Time Eddie Maganga. I didn't bounce with Darum, sir. She dig up through Susie beat her me. Eddie Mapuria the boy, either the boy she may, don't gun at the boy, look at the boy she may, and either. That you live on Yaswa Piahodo, Leve. Yokla seed Kutku, Yokla Kutkuma, Atakala Yoshikuara, Shida. One Nagana Rada Oza, so that a party. You then you name my Eddie Shida, Tagara Pidama, the Bob. Hola. Ada di betul ya, waktu itu wayo dari lewa neti saudara. Bukan tanda wang adu suram siwu sura amyengu tinsa aw cuaca kain. Uba mahal ya, nuat tanda bukan dia, nuat biru merayam. Naga tanda lede jigong kame, biye yudi cha, dada cha, kiri dada cha, nampsha ye su bom biru, zidwa biru, ada bunyi cha biru jauh mepo. Adi lo jauh neka ma, adi nuat tanda ma merayam ne luya si tema, dia ada bunyi uci biru. Dah nuat jiwe sura amat dinya tu mami siwa u. อาเวชิงโซดาตาบุญญีสุเรอัมมัตติญญาเวชิเอ้อโดบะปะทิยาวะติโซวายอตัจจีเลวะโกตะเกเมียนอองลุ่มเวซวยะดาฮาตะเลวะเยอสุเวียมะดาเวปกโกตัตตวะงาตูมะหุพูสุเรอัมเมียนเปียวอองโจซาอะดาบะเนมโยชีซวางาเมียวชีซวานะนาวกูเมียวเซไดตะคาเรเปียวเมอะดากะนวะติวิธิกายะปะวะเรคะนากูหิเปสิปีเรนาวมาเสร็จเล็บผิดบ่ล่ะเมดียุคเตียะโดเยตะบาวะ Tutup sih, tapi cuma tutup sih orang lu dah mau. Macam sih orang lu lu mian. Enak apa leh sih lo?
ဝိညာဉ်ကင်းသွားပြီဆိုတာနဲ့တေပြီဆိုတာနဲ့တေယုတ်ခန္ဓာကြီးကအမျိုးမျိုးပေါက်ပြန်လာတယ်။နောက်ရှင်သင်္ခါမပေါက်ပြန်တာကအဲ့လောက်ကြီးမထင်ရှားဘူး။တေပြီဆိုတော့မှသူကအကြီးကြီးအဲ့ဒါကပေါက်ပြန်တော့တာ။ဝိဒန္တနာဖျူဖျက်ပြုတ်ပျက်စီးတယ်ဆိုတာအဲ့ဒါကိုပြောတာ။ဟုတ်လား။မသေးခင်ပျက်စီးတာလေးကတိတ်မထင်ရှားဘူး။အမှန်ကြီးရင်မတခါတလေဟာယုတ်ကြည်ကြီးဒါလာလေးရှိနေပူတော်မအစ
adesi ya, amya swapaya keruna aku lima tuya ni. No, tapi ni yang tuya ni lo, no, yang ni yang la ni, pertama ujung yang la ni, biar yang ni yang la ni, biar bau kue biar ciri wari tua lame, biar nyumyu lo tadawari ga saja tau jam. Tercatat tadawari ku masa matau, no kagwe song song naime song dauma, karena ku ngapsi la ni puli lau di sana udah cuma makawe naime ku sabi ma. Kalau sabi yang baca yang belum curo, ada tu ini lingjang kan ni de, ajuju ji jam apa, ajuju posya dari de, di ajuga dari kumbi matua kuma, hula, bi ajuju wakai piasa tau bilai bisu, ajuju ga pura juju juju yang apa, hula, bi adi ajuju apa, apa bui piu biro, nahu nade juju nade juju, nak kalah jalan de kerja di ajuju ga apa, nahu mawanya ni, suwe biro lenda kena miji ne. Yaudah, dah dikah nak gua jep sian. Oh, mianlian ni mesti tilian ni memian sura dekali. Ujang, ujang tu boleh jah. Tapi tibu lah sura mau tiri. Tapi tiri tiri mian lah sura dekai memian mu. No, dekala mat ujung ujang mian ni ka, ujang tu ni lo piawa mu na. Di ijibya papa di ni udara ni gobe, huba gobe mat cuma pobi lo, mesti lo. Sewia kaya perisian lo, jadah budan nadi tadi ni ni suapya hoda. Jiwani ne oda ne gove, amang kam tirau le. Na boyan ne lari malau, cikau ne cium kau mudi nari yang tang dengan doa. Hala telinga dudu beli, hala mula. Telinga malar alam siu, malar alam siu. Mungsi alam siu, cici alam siu. Tapi me, sesu yang siapa siu bisa deh sudah kada belum menyelu, meya. Datia sudah balik, amang kuti yang luda. Jadi rumah jangan abio ni jadi kada lo. Dia aduh dia sudah aku kena aku ye jangan emang ganti yang juga lah pak. Tahu tak kata kamu jual, no? Aku dah emang kau memula. Elah aku senang yang lewe. Tak kaya ke dadri. Tapi hari ini cuma aku jual yang sih dah. Ya suami aku belum senang kau ini sudah. Tapi mesti ke mati biar nama sih menjadi tahu. Mesti ke mati senang lah, no? Tapi sih biro, tapi sih biro biar senang aku jalan. Mudah mula. Mesti ke mati biar sih menjadi tahu. Mesti ke ngasih senang. Elu senang ada kau belum lewa mudah mula. Iwan damo, iwan bawi, iwan nadi dodi je, tungjam jor. Iwan damo, di kana gua le, adi dah bosi le, lu terdu taya. Iwan bawi, adi dah imsiling me, lu nale ya me. Iwan nadi dodi je, ti jangan tap jor le, alah belum mat, belum san, belum yau le. Tadi yuk jie tawawa. Tahu juga mak, shorten dosu lulu, meyau tu di dah me tawama, tu ya mandi yau. Hula, ada satu orang ngamiu ne, kukumiu ne, bangai do. Selim juga, kukum juga ada cium juga lagi dah. Nampak selim juga bahagia orang sudah. Pertama zaman tu dia zaman, tadi dia zaman, seluruh dah zaman lupa oleh. Ada lihat buku tu dah siang, kucing cium jam. So jangan baju, anak-anak kemudian kau siapa lu? Kami sana, Jawa ada, China ada, Orisa, Kokosa, Wisi, Kesa, New York ada yang apa kini kau biro. Si dia mau ide wisara, bidi tu ka, ikat dah sudah. Saya ingat apa ni, pisau ni. Pertama zaman sudah, jangan ini. Alu jangan lari soalnya, sih kan alon cianda, sih kan nong siapa pulang, siapa yang melayari, kene tu jang di sih kan cianda. Mian lu jaya lu nasi walu satu walu tuh dia lu pilih cianda mune, amam saya mupo. Adi berkenaan cianda, gua jaga soalnya supaya belu horo. Si dong ah, udah ni ambil dia sabja sabja, adi sabja keli, nasi ni nabi lo ke dalai. Adi sabja keli ni mah, si si dek sudek si dek melayu dek ni, adi ni amam siu dek. Elu web pertama saya jahat ada buku ya, karena aku tu kulau mah macam mana ni, ada ni awam sih ura, ada yang awal. Now dudi aja jadu tua, pusing mian tua. Wida wisara aku pelai de, wida wisara. Now jansi ada senjat tunggal so, jantan ni, jansi senjat ni siapa aku meluruh ini. Pidi tu ka ege kada. Now ni dah muri, cahna muri, tinjai muri ni tu ni de, dudi aja. Tu jauh cahna tua ni, elah udah mian suapi aku luhor. Tolong mah, nasi yang saya lulu tua biar ni deh, si ganji dengan si deh.
ပဲကကြီးဝင်လို့မှကြီးတွေရှိနေမှာတော့သူစိတ်ပြီးတော့ထွက်နေတာဘယ်ကလည်းတပင်တည်းအောက်ဆိုင်ပြီးတော့အစ်ကလည်းအလွန်ကောင်းတယ်အဲ့ဒီစိတ်ရေးစမ်းရေးရေကန်ကြီးထဲမှာရေနဲ့မထိဆက်တဲ့နေရာတနေရာမှမရှိဘူးတဲ့အလိုလိုစိတ်လုံးကိုဆူလုံးလို့ကိုထွက်လာဆိုတော့ဟုတ်လားအဲ့လိုပဲဒီဒုတိယဇန်ရှိတဲ့ရတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကသူ့ရဲ့ခန္ဓာကိုယ်တစ်ခုလုံးဟာချမ်းသာဒုက္ခနဲ့ပ
ra hau la ai da da dutiya san ne pu chan da twa da tatiya san a la wo jaw lo myaswa bya ma lo pyo dong so lo cha kan ne ma cha pyu cha nyu cha ni a sa chi de cha myo myo pao cha ne bo kan ne ma a chu cha de ya le be yi de ya ma thwat de yu yi de tin chi de bo ko tet ma la de yu ti chu le be pyu de le ni bo myo myo chi de a di cha kan ne ma chi de cha di a kong long bo yi de ne a kong ti ni de de to tu ne nyi ma ka ma lo ba tu ku tu ma a so de a si de a kong long ma chi de အဲ့လိုပဲတတိယဇံရတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်သူ့မှာချမ်းသာဒုက္ခအကုန်လုံးရှိတယ်တဲ့နောက်သရုပ်ထဇံတဲ့သရုပ်ထဇံကျတော့သူကတမာတိကြောင့်ဖြစ်တဲ့ချမ်းသာသူ့ကျတော့ဒုက္ခဆိုတာကိုသူကမပါတော့ဥပေက္ခာသဘောသူကအလွန်ဖြူစင်တန်ရှင်တဲ့အနေထားလို့ဒါဘုဒ္ဓတာလေးမှတ်ရဟုတ်လားအဲ့ဒီသရုပ်ထဇံကျတော့သူပူပူပြီးတော့သူကမုံမြတ်သွားတယ်ပေါ့အဲ့ဒါကိုကျတော့မြတ်စွာဘုရားဘယ်လိုဟောတော့ဆိုတ
mai agung nong go, eri pshuyi luan malu luan macam mili ni ada ni awam sih, hola, alu basa udah tanya ada bogo, alam sih sian tanya sih ni, ada gaya kat dadri ni pada biro, sesi mui mui swabya hota bungli, hola, ana bana iria betah damzinya, pedi gula, tadu biro, nawatuti gaya bawa kuwa, selibai kubiolai de, zalim yo sesi bansi ba, ada gua mui swabya ba, hobi abi dia nama. Judea itu pujo le, ini Judea boleh ber, napa ini ujian kau pujo? Pertama pujo le, apa yang ada? Di kaya kita tadi ni nilai pokok, kiri dah sih pun meluahu surau, ubama ni pujo le, ya sopian. Dudia apa yang macam tu? Kaya kita tadi itu pujo malu sih, juju tu semuanya mesu le, tu alih jalan, nama ni tak biru dekade, hoa. Tapi ujian tu cuma pujo mesu ye, pertama apa yang macam tu? Aku duri macam sih pun lu pujo je na. Tak ujian nale dalam apa, no? Dudi apa mak? Kudu kau muri kau nari kau no mianip si melu piyen. Kalau ni lelungan ni jatam boh goti aye. Teradaya dede, teradaya dede lah. Uri ada lah, me uri ada lah. Jatian lah me. Hula dah suyen si muda me piyong mui me. Hula. Namu sih kondi ada sekarang. Ujian cari lu tengok tengok tuan he, no? Hula. Dah ramu tengsi je mau ujian si ku abe biro piyong mui yang ni jah. Hula. Eh, ini tuan ni lelaki lupa cingkungno sedia kong tuan apa? Biro paham aja nampu lelaki orang siapa mahu dia kata cingkungmu mianji janai. Orang negara bilik ni bau ni je ngah je. Perjuangan negara ni dah leh ukur sikit mata tada sih lo. Tapi mesti wow. Hodam hola. Di lupa cingkungnya biro. Di nanti yang mian tuan pun oh ngah bawa bawa cingkungnya lah he. Eh lupa adui dia bu mian wahai. Kau di mana ni ni dah leh ngah? Rana no sanjeng pepe. Hola. Ada bawa madi lu ni dah muli ni, ni naik bul lu le. Tiap jantung yang dapat ini mayam biasa ye. Nah, jadi dah melakukan orang ni dah muli, tu ni lu ada tip semua biu, madu orang cuci ame. Tiap jantung ada pungli dia muli biasa. Kau jangan tiada le kongtet dah, hebatlah. Nah, ini macam ni dia luah. Madi madu orang ni macam tiang lah, macam dolar di puji dia lu cukup jalan jalan. Tiap tu dia semua dolar di puji lah. Ada orang blue le orang mesti. Hebatlah, dah ada dolar semua biu lah. Hodam hola, ini tabar hodi. Ada banyak ujian tu, cuci cuci tu jauh, no? Ada pertama bayi mana suapa ya? Aku tu mepsiu, kiri dah mepsiu, suralego. Kaya kedatri ya cuci cuci ni, perlu jauh leh sura. Yang lu ni, eri kaya kedatri tu, mabuahnya lu sih, kiri dari perlu sih naik ni sura yang sampai ora. Hola, kau kan nama tri mabu suye, tri mesiu suye, si terluwen ni ni leh suye. Tarik orang ujian utama bumi ni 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 dah, na. Adik ni dah ni ni macam ni ni. Kiri dah maha, tikan ada na aku alur aku melayang meh. Uba mawa laut si alur aku melayang lah naik le solusi, na. Jikan bika dah jian jite, jadi kan dua so sumbio di jian ni. Hola, adik sumbio di dek aku long di dek ni cakap orang tu jauh, bicara ni. Jauh so dekade, mewah dua ya.
ရှင်တွေကအပြုတ်တွေဆိုတော့ဒီကြောက်ခဲကြီးသူတဲကိုဝင်မလောင်သူတားနိုင်တဲ့စီးနိုင်တဲ့အနေထားသူမှာမရှိဘူးကြောက်ခဲကရှင်မျောတွေကိုလွယ်လွယ်လေးပဲဝင်သွားတယ်။နောက်ရှင်မျောကကြောက်ခေါကိုမဝင်အောင်သူမှာတားနိုင်တဲ့အနေထားမရှိဘူး။အဲ့လိုပဲကာယကတ္တတတိမရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဟာကိလေသာကိုတားနိုင်တဲ့အနေထားသူမှာမရှိဘူး။ကိလေသာကသူ့တဏ္ဍာကိုလွယ်လွယ်လေးဝင်လာမှာသူဝင်ရင်လည်းချင်းဝင်
Mira lo que viene de la moja, ¿ves? Dime si vos no moja la china, ¿ves? ¿Ves? ¿Hodem hola? ¿Vale? ¿Ves? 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 ชอบเตยองนี่แหละทีนชอบดีกูมีชุเมย์สุรุษิยดันลุลุลิผุผิผิตอกหลองตั้วมาเว่เด้มีเนี่ยตุยเย็นชอบเตยองนี่แหละทีนเนี่ยฮะตรุตรุมีมะหลองตรุกากวนในเนี่ยอณีทามีชุลุลุลิเว่หลองตั้วเว่อะตะกายะกะตะตะดิกายะกะตะดิกินเนี่ยปกโกดิเนาะกิริตามีลุลุลิตองเนี่ยลอกระดันเตยะนี่เนี่ยตุยลายอะปูเด้อหลองดากูลุลุลิยะเนี่ยชินๆเปียวอ่ะลุลุลิเมยิจายะไหนเด้อปูล้นหลองล้นลุเฮาล่ะเอ้ดากะตุติยะไปเด้อุมาบ่เนาะ นอกตติยะบาอุมาเสร็จไปแล้วสรุปอสิงอูจีตะลุงเท่ๆมาบ่มีชื่ออะแล้วอพุงอพ่นท่าได้เด้ปี่รอกิยุขุยเนี่ยอัญจบัญจญีญีญาญามาฉะท่าได้สิงอูจีตะลุงอะแล้วหลุเตียกว่ายีปุ่นในเนี่ยท่าลาปี่รออะดิสิงอูจีเด้โหลาวแท้สิงอูจีก็กิยุขุยเนี่ยดีๆๆฉะท่าได้อบอก็พุ่งท่าล่ะแลไม่ชื่ออูแท้ๆมาแลยีแลไม่ชื่ออูสรุปยีม้วนตั้วผู้ด้วยบาอ่หน่องเช่มาไม่ชื่อใจตะละลาวแท้เปียวๆๆสอวนตั้ว ဟုတ်လားအဲ့ဒီအစဉ်ဦးကြီးတဲကိုရေထဲလို့လွယ်လွယ်ကူကူဝင်သွားသလိုပဲတဲ့ကာယကတ္တတတိမရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့တဏ္ဍာကိုကိလေသာတွေကလွယ်လွယ်လေးဝင်သွားနိုင်တယ်ဒီဥမာ၃ခုသလုံးတည်ညီညွတ်ချက်ကတော့တစ်ခုတည်းလို့ဦးဇင်းထင်တယ်နော်လောဘဒေါသမောဟလွယ်လွယ်လေးဖြစ်နိုင်တယ်လို့ဒါပြောလိုက်တာအဲ့ဒါကိုမြတ်စွာဘုရားပူပြီးတော့ရှင်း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 သွားဥမာပေးပြီးတော့ဟောလာဟု
mà thắp bì đầu bê này lúc bê đấy rồi đâu chứ đâu ồ bà rong ta rồi biên la rồi này lúc mà đấy tết ta này lâu thà đấy thì cá chép được chưa nó ấy thì cá chép có chứ đâu tôi mới chỉ đi thì có lâu thà đấy chỉ lâu đi nó còn gì có lâu thà đấy chỉ lâu đi ấy thì chỉ lâu này biết bao lâu mới xử được gì chỉ lâu này biên bì đầu cản thua lắm tết ta có phao bì đầu không phải của người ta này cháu mới xíu tết ta này của người ta này cháu này mới xíu nó đi chỉ lâu mà mà chỗ này tết ta biên có phao thuyền toa gì cháu ba ba mới xíu nó thì tết ta là lấy về tu đây của mồi ông ba má thì chú ra gì mà lâu lâu bỏ đấy nó lâu ít đấy đi chỉ lâu mà tu đây của người ta cháu mới xíu anh lúc về cái nhà cái đó tết đi tết đi xí đấy bao nhiêu tiền nào kí đi đâu đấy quên luôn mẹ ú lúc nhà xóa phải anh lúc họ đã bắt mà bị đấy mà vậy đó nào đứa trẻ bị đấy mà rồi anh lâu suốt đấy xíu đấy nhà đấy nó ta nên nó bên này đã lùm nhau nhau đã lùm nhau chỉ tập phan đã lùm nhau không lấy đàn này cả đấy xí đẹp chú phui được rất rất già đấy đi lúc suốt đấy xí đấy nhà đấy ta cũng mi xuống mà xuống lười lười này mẹ à sao chỉ mà mà bị à nó số đó vào đầu cháu tây giang đi đấy tết khai tết vậy mi xuống này chú phía phía được cả đấy lòng toàn mà hầu là cô ở suốt đấy xí đấy nhà đấy ta cũng mi xuống luôn mình lười được luôn cái cái đấy đi trên đi đấy đi xí đi đấy suốt đấy chỉ mà à cô tôi lười lười xí luôn mẹ à kí đi ta lười lười quên luôn mẹ à ủ đấy nào đây đi à u mà sáng giờ mẹ bảo biết rồi sao xin u gì sau đó vào luôn nhìn về cha đã đấy đã về mẹ phong đã rồi phong mà thao tôi đã bảo biết rồi xin u đấy mà anh nói này anh gì gì đi đấy đấy nào là chỉ cần đồng nãy khi mà na biết rồi ngôn đồng mà sao tôi luôn nhà tao luôn nhà đấy đấy anh đừng có miếng sò bia hoa hậu là miếng hoa là bằng miếng sò bia anh đi làm gì xem đi đấy gì u gì đấy xin u gì nào thấy gì đi thế lâu thế luôn mà quên đó giờ cháu mình xíu thế là tôi cũng xem cha rồi lâu như là lâu thế cũng xem cha rồi mày cái hạt đất đi thiên sa xin đi để bốc cái hạt nào, à cô đâu, quên luôn mía ô, mà tôi tu à, luôn miếng miếng đấy, công đức đất đi cả, nia quên yêu thà đấy, ta cho mà công đức đất đi được, nia mới siêu, ta luôn người đi được, luôn đi yêu yêu đi na lấy mà, hiểu là, nó cái hạt đất đi xin đi mà công đức đi được, ngài nia mà biểu, công đức đi nia, u thà đấy, xong lại đi về, nó, ở đây, ở chia, u bồ tát sanh chim bé tông chia sì bồ nó,
အဲ့ဒါကိုဦးဇင်းတို့ပြည့်တဲ့ဘောင်တူတော်ဟောလို့စဉ်းစားကြည့်လို့ရှိရင်အဓိကပြောလို့ရင်ဘာလဲဆိုတာကိုအလုံးနားလေနော်ကာယကတာတတိရှိလို့ရှိရင်ကိလေသာလွတ်လွတ်လေးဖြစ်လို့မရဘူးကာယကတာတတိမရှိရင်ကိလေသာလွတ်လွတ်လေးဖြစ်မယ်နော်ကိလေသာဖြစ်လာရင်အဲ့ဒီကိလေသာဆိုတာပွာလာတဲ့သဘောရှိတာပဲညာလာရင်မဟုတ်တာပြောမယ်မမှန်တာလုပ်မယ်ဟောဒုစရိုက်ဆင့်ထိရောက်သွားမယ်လူယုံမှာတယောက်ဆင့်ထ
ကိုတားစီရမှာတဆင်ဆင်းရဲဒုက္ခတွေဟိုပါတခါတည်းတားစီပေးတယ်ဆိုတာအလုံးမထင်ရှားဘူးလားထင်ရှားတယ်ဒါတစ်ချက်နောက်ဦးဇင်းတို့နောက်ပိုင်းမှာကာယကတာတတိကိုပွားများလို့ရှိရင်အကျူးကျေးဇူးဆယ်မျိုးရမယ်ဆိုတာလေးကိုလည်းနည်းနည်းပြောချင်တော့အဲ့ဒါလည်းတို့ကအာရစရာကောင်းတယ်ပထမပြောတဲ့အကျူးကျေးဇူးကဘာလဲဆိုတော့အာရတိရတိတဟောဟောတိတယ်ဟောစောစောကဒီစကားလေးဦးဇင်းပြောလိုက်တယ်နော်အာရတိရတိ အပြုံမွေခြင်းပြုံမွေခြင်းအပြုံမွေဘူးဆိုတာကောင်းတာမှမပြောတာကိုပြောတာညီငွေနဲ့စိတ်ကိုမဝင်စားဟုတ်လားပြုံမွေတယ်ဆိုတာဘာတော့မကောင်းတာဒီမှာပြောနေတာတိတ်အကျိုးမရှိတာကိုပဲစိတ်ကလန်းပြီးတော့အဲ့ဒါကိုပဲပြောနေတာဟုတ်လားအဲ့ဒီမပြုံမွေခြင်းပြုံမွေခြင်းကိုပယ်ရှားနိုင်လိမ့်မယ်တဲ့အဲ့ဒါကိုတိခါနိုင်လိမ့်မယ်နော်မပြောလို့လည်းပဲသူအလုံးမပြတ်ဘူးပြောလို့လည်းပဲအလုံးမပြတ်ဘူးပေ
Now, beyond be the what the whole deer. Chow young, the tail and the two low days should have muted who live. Think her nanny made it. Wama, jong me mule jong. Chow young, the tail and the two low days should have it. She. Hola. Tika yaka daddy. To get tin shah on Josa Messue. Eddie, chow days should it. Kisha, a lone name on it. Not to get hung up. That was in Sinajira, body. Kangangela. Sunday night, Monday, a bully. ဒီဆရာတော်ဆိုတဲ့ဆရာတော်ကြီးကိုအရန်ကြောက်တယ်နော်မြန်နေချင်းဆိုင်ကိုဆင်းရဲနေတယ်ပေါ့နော်ဒါဦးဇင်းငငယ်တော့အဖြစ်တက်ကိုပြောပြပါလို့ဒီလိုကြောက်တာတော့ဘာလို့ဆင်းရဲတော့ဒါကြီးတော်တော်ကိုအစင်မပြေတာပဲပေါ့နော်ကိုယ်ကိုစဉ်းစားကြည့်အဲ့ဒီမှာဦးဇင်းတို့ဆရာကြီးဦးထေးလိုင်းကြီးတဲ့အနာဂတ်ဆရာတက်ကြီးစာအုပ်ကိုဦးဇင်းဖတ်လိုက်နော်ကိုယ်ရင်တော့ဟာဖတ်လိုက်တော့အဲ့
ဒီကနေ့ဆိုတာနော်ကိုယ်စီထဲမှာမကောင်းဘူးလို့ထင်တဲ့အခြေအနေတွေနဲ့တွေ့တဲ့အခါမှာစီထဲမှာတုံ့လုံးမှုရှိတာဒေါသကြောင့်ကုလုံးတာမရှိတာပဂတိတို့ကသူတို့တိုင်းမဲ့ငင်းငင်းချမ်းချမ်းနေနိုင်တာနော်ဒီခဏနေမှာဆိုရင်ပြီးတာပဲလေဟုတ်တယ်မဟုတ်လားခက်တာကလူတွေကနော်အစင်မပြေတာနေနဲ့တွေ့လာရင်အစင်မပြေတာကိုပဲအပြစ်ပြောတာနော်အဲ့ဒီအစင်မပြေတာကြီးကိုပဲအပြစ်ပြောနေတာအဲ့ဒီအစင်မပြေတ
ဒါနားလေဘူးလို့တယ်အဲ့ဒီအစင်မပြေတဲ့ကိစ္စကိုပြောင်းလို့မရအောင်အစင်မပြေတဲ့ကိစ္စကိုပြောင်းလို့မရအောင်တော်သူဖြစ်နေတာအဲ့ဒါကြီးကတချို့ဟာတွေကဟုတ်လားအတကူဟာတာတကယ်လို့တိခဏနိုင်မယ်ဆိုရင်အဲ့ဒါကြီးကကိုယ်တော်ကတော့အစင်ပြေနေတယ်အစင်ပြေနေတယ်ဆိုတော့သူကပြေတော့တာမဟုတ်ကိုယ်ကပြေနေတာအဲ့ဒီအကြီးအသေးဟာဘယ်လောက်မြင့်မြတ်တဲ့အကြီးအသေးလဲရှင်းသားဒါကြောင့်တတ်တော်ရှိဖရားတ
Hola. Eri lutea a two li hore a tema. Ela li will taste your hore. Candy Brahman dabo, didika. Ajaya would tika name a solution. Bama Mahuda de Makona de Sitema, a jehuba. Kumyaso via Kayaka da di with a poame, Eri dika nine moons for a jidua a lutella made. And I would dizzy hore in this of Eri dema. Tidanda unada kamohodi, a buwe would tikame. Urari irari. Dagal tava loga jine. But that's a bit of chin in a gulebe bama, tane navaho. No. Be a vase hordon judo. Ziki saya piba daya kamo hodi, salamudi dari utika name. Tanta maganda wada de madri taba, tapadana. Machin yin li nibu mwikin tandu ye a duo, tika name. Who yogi de apuan kai kano, yana yang ne lu jar, no? Nakantua bi a mayami, hola. Ado dara, chidru ni jara judo. เนเนลีတော့တိခံဖို့ကြိုးစားကြမှာဟုတ်လားအင်းတိခံဖို့ကြိုးစားရမှာပြီးတော့မြတ်စွာဘုရားပြောတော့ဒုရုဒ္ဒနံဒုရကဒနံဝဆနာပဋ္ဌာနံဘဝင်းကျင်ကကိုဝိနာကလူတွေကကိုယ့်အပေါ်မကောင်းပြောလာတဲ့အတန်ကိုတိခံနိုင်နေတယ်ဒီတလုံးတော့မြင်ကြရင်ကိုနော်ငါးဆယ်ရာခိုင်နှုန်းလောက်စိတ်ချမ်းသာသွားမယ်နဲ့တူဟုတ်လားလူတို့တော့မြင်ကကအဲ့ဒီစကားသံကိုပါတော့တိမခံနိုင်ဘူးဟုတ်လား နော်ကိုယ်ကမကောင်းပြောတာကိုတိမခံနိုင်ဘူးဟိုးဟိုးမဟုတ်ဟိုးတိမခံနိုင်ဘူးအတန်ဟာပုံပြီးပြောက်သွားတယ်ဆိုတာလည်းသိပါတယ်ဒါပေမဲ့ဘာလို့စိတ်တွေတိုးနေတာတော့စဉ်းစားကြည့်တကယ်ကအဲ့ဒီအတန်ကြီးကိုစိတ်တိုးတာမဟုတ်အဲ့ဒီလူရဲ့အထင်ကြီးကိုစိတ်တိုးတာအော်ငါ့ကိုဒီလိုများထင်တယ်အထင်ကိုအခိုင်အမာလုပ်တာအတန်ကိုအခိုင်အမာလုပ်တဲ့အစဉ်ကတော့နည်းနည်းကြော်သွားရည်သူဟုတ်လားမဆိုးဘ
ကျက်တည်နိုင်မှုအထင်ကားကိုပို့ပြီးတော့တော့အကောင်ထင်တောင်ကျလို့ရတာမဟုတ်တခါတည်းကြောက်သွားရောသူလည်းပဲအနတ္တတဘောဘာမှအနစ်တာရမရှိတဲ့ဘောဒါတွေကိုနားလည်ဖို့လိုတယ်တယောက်ရဲ့အထင်ကိုတယောက်ကအဲ့ဒါလိုများမှန်မှန်ကန်ကန်နားလည်ကြမယ်ဆိုရင်မလိုလားအဲ့တဲ့ခံစားချက်တွေအများကြီးရော့တော့တဲ့အကြောင်းရှိတယ်ကိုယ်တူဘလို့ထင်တယ်လေကိုယ်လည်းသူများထင်တာပဲကိုထင်တော့ကိုသူ့တဘာတိကိုင်းတော့ကိုယ့်တဘ
ตัวบ้านเนี่ยยอมบิโยบิโรสิทธิ์สิ้นเนี่ยตัวเราถ้าอุ้งอ่ะสิ้นหน้าจีเราละงาสุดท้ายเนี่ยยอมบิโรอะไรกูก็ไม่เสร็จเอาละตัวเทน่าก็ตัวนี้กูเทเนี่ยส่วนกิจกรรมชิวงาอุ้งเทเนี่ยสุดมียาเราเอาเดี๋ยวมาละเอ๊ะอะไรเว้ยเทียนยังงาเยอะตัวบิโรโยอะไรเด็กขาเจ้าเอริงงาสุดท้องงามาเพี้ยเพี้ยลูบิโรเด็กขาจีเจ้ตัวยาเลยจงยาเลยเฮ้ยละเอ๊ะแต่คุณยังสอบยากะป้าวันจีงาจูหลาเด็กสกัดตันนี่กูที่ขนาดนี้
ဥပ္ပန္နန္တတိတိကန္နဝေဒနာနတိဗ္ဗာနခရဏကတုကန္နအတ္တတနာအမနာပါနာပါဏကဇာတိကိုအဓိဝါဒကဇာတိကိုဟောတိပါဏဟရဏအဓိဝါဒကဇာတိကိုဟောတိဒီခန္ဓာကိုယ်ကြီးရဖြစ်လာမဲ့ဆင်းရဲဒုက္ခယောဂဘိယဓာရီအကုန်လုံးကိုတိခန္နိုင်မဲတဲ့နောက်ဆုံးနောက်ဆုံးတနေ့နိမိအသက်ကိုဝါနှုတ်ယူသွားနိုင်လောက်အောင်ပြင်ထန်တဲ့ဝေဒနာဇိုးတွေယောဂဇိုးတွေ အဲ့ဒါကြတော့အလေးနဲ့ထားပြီးတော့စဉ်းစားဖို့လိုလာပြီเนาะအခုအဲ့ဒါလေးနဲ့မတွေ့သေးခင်ကတော့ကိုဒုက္ခရောက်လာပြီဆိုလို့ရှင်သူများပဲလှည့်ပြီးတော့အပြစ်တင်နေတာလေဟုတ်လားအဲ့ဒီကြတော့ဒကာမတို့အညီတို့ဘယ်သူကိုအပြစ်တင်မလို့ဘယ်သူမှအပြစ်တင်လို့မရဘူးကိုခန္ဓာကိုယ်ကြီးကိုကံဖြစ်လာတာဟုတ်လားအဲ့တော့ကိုခန္ဓာကိုယ်ကြီးကိုဝါစာပေါက်ပြန်လာတဲ့အနေအထားမျိုးမှာဒကာမတို့အညီတို့တွေလက်သီ
Dana Harana. Not that go down, no, you do one name, eh? Oh, Yoga Widena. Not Diganima Kanzaya may Widena Upura, no? Eh, Chima. Not the one the Kara Dijama, baby, Divisumaro.
ဒီလောက်အောင်မခံမရက်ဖြစ်ရလို့တည်ကြတာပေါ့အဲ့ဒီအချိန်မှာမခံနိုင်ဘူးဒီမခံနိုင်ဘူးဒေါသတွေဖြစ်နေမယ်ပူလောင်နေမယ်ဆိုလို့ရှိရင်နော်တည်ခြင်းတရားကိုနောက်ရုပ်ဆိုးကြီးတန်းစွာရှင်ဆိုင်သွားတယ်လို့ဆိုနိုင်မို့လားဆင်းရဲပူလောင်နဲ့တည်သွားရင်အဲ့ဒါဆင်းရဲပူလောင်လောင်နေရတဲ့ဘဝတွေရောက်သွားမှာပဲတော့ကျန်တဲ့အချိန်မှာဒီမခံနိုင်တာကဒီလောက်အထိမနာနိုင်ဘူး အထည်အနာနိုင်နေဒါစဉ်းစားမယ်ဒါစဉ်းစားမယ်ဟုတ်လားဒါကြောင့်ဒီကနေ့မှကြံတန်းခက်ထန်တဲ့ဝေဒနာတွေကိုတောင်းဒီကာယကတ္တတိကိုပွားများခြင်းအားဖြင့်တိခဏနိုင်နေလို့မြတ်စွာဘုရားဟောတာလားအလုံးမတရားမတို့ဦးဇင်းတို့တွေတတိထားပြီးတော့နော်ဒါကိုကျွတင်စဉ်းစားပြီးတော့ဒီအချက်ကိုပြေးလဲအောင်ကာယကတ္တတိကိုပွားများထူထောင်ထားဖို့မလိုဘူးလားလိုတယ်ဒါကြောင့်ဒီတိခဏတဲ့အချက်ကိုနည်းနည်းလေးဦးစားပေးပြီးတော့ပြော
ဟုတ်တယ်မဟုတ်လားဒါကြောင့်ဒီကနေ့ဒီခန္ဓာညင်နေဆိုရင်လည်းဒီကနေ့ဒီကြမှာကပ်ပြီးတော့လို့ရမှာမဟုတ်ဘူးဟုတ်တယ်မဟုတ်လားအဲ့တော့ဒီကြမှာတွေ့ရမယ်ဒီပြဿနာကိုဒီကြမှာပြည်လဲစီတဲ့နီလန်ကောင်းကြီးကိုဒါမျိုးဆော့ပြရဲ့ကြီးစုတရားကြောင့်ကိုရထားတာဘာမှကြိုတင်ပြင်ဆင်မှုမရှိဘူးဆိုရင်တော့ကိုယ့်ထဲမိုက်တဲ့လူရှိဘူးလို့တောင်ပြောမှာလို့ရှိတယ်အများသောဖြင့်တော့အဲ့ဒ
ကျောင်းရောက်တဲ့တိခါကျအများကြီးထူထောင်ထားဖို့မလိုဘူးလားလိုတယ်တုံညူရှိသွားရင်နော်ဆယ်မျိုးအကျိုးကျေးဇူးဆယ်မျိုးပြောင်းမှာဟုတ်လားပြောခြင်းမပြောခြင်းကိုတိခါနိုင်လိမ့်မယ်ကျောင်းရောက်ထိလန့်ခြင်းကိုတိခါနိုင်လိမ့်မယ်အခုပြောနေတဲ့တိခါစရာအများကြီးကြုံလာတဲ့အစီအမံကြီးဓာတ်တွေအကုန်လုံးခန္ဓာကိုယ်ဖြစ်လာတဲ့ပေါ့ပြန်မှုပျက်စီးမှုဆင်းရဲမှုဓာတ်တွေကိုဘာလို့နိုင်မလို့တိခါနိုင်မယ်
ကိုယ်ကိုယ်မပင်မပန်းချမ်းချမ်းသာသာရနိုင်နေတဲ့ကာယကတ္တတရီကိုပွားများတဲ့လူတော့အကျိုးကျေးဇူးဘယ်နှမျိုးရှိသွားလေးမျိုးရှိသွားပြီနောက်ချောင်မျိုးကပေးတဲ့လူမှတ်ရတာလွယ်တယ်အဲ့ဒီဝိဒါနဲ့တယောက်တည်းကနေအများကြီးဖြစ်အောင်တကူပန်စင်းနိုင်ခြင်းဟုတ်လားမြေရှုမိုးပြန်နိုင်ခြင်းအဲ့လိုမျိုးထူးခြားစံကျယ်တဲ့တကူအဒီပဲနဲ့ပြည့်စုံတဲ့အနေအထားမျိုးကိုလည်းရနိုင်နေတဲ့ကာယကတ္တတရီကတော
ကြီးမားတယ်ဆိုတာသတိလေးထားစေခြင်းနဲ့ဟုတ်လားအဲ့ဒီထိတောင်ရောက်သွားနိုင်တဲ့လမ်းကြောင်းကိုကိုရှောင်းနေတာပေါ့ဟုတ်လားဒါကိုအေဒီဝိဒါတဲ့ပြီးတော့ဘာလို့ဆိုဒိဗ္ဗတောတနော်နတ်တို့ရဲ့နာနဲ့ဥပါပေးတာပေါ့အဝိကပြောတဲ့အတန်တူတူလေးပြောတဲ့အတန်ဒါကိုကြားနိုင်တယ်ဒိဗ္ဗတောတပြီးတော့ပရာရှိတဝိဇ္ဇန်သားတဲ့သူဘာရဲ့စိတ်ဘာဖြစ်နေတယ်လဲဆိုတာကိုသိနိုင်မြင်နိုင်နေတ
Ubi ni wadah nukti di suraga, di wasyaku a suraga, atau kayaknya. Ubi ni wadah nukti suraga, si kere buari kupian biru. Amma ya nai na, ti nai na, mi nai na. Haula, di wasyaku suraga, wui kuade yang masih de. Nada zong dia cah dah ni yang masih de, seni bu, mi nai na. Nasi di beri beri mudang, ti nai mi nai nado sura, di wasyaku sura. Haula. Adakah yang sudah ada menjangkau pula? Kamu doa buat doa, tidak doa, wajah doa sudah. Aduh dia lewa kungkan tuare. Ada menjangkau, adakah yang nya? Naya nafsi sih nya, boh no? Ada aku jual lagi dia nak bayangnya nya ciumyo. Rasul doa limyo ne bangai do, semyo. Dah kaya ke dari ibu buamnya ye. Adi laut di Myanmar, cuci cuci jangan ini lo. Ya suapnya hobi ya. Ada kulum ni dia lengan sini dan mogo. No di tu dah ni cukup lagi. Nah, tong cijian apa? Mesti dah naik mula. Tidak naik ni, tidak naik ni. Ada adik cuci cuci lagi. Ujian tapi lo, apa yang lo? Di lo cuci cuci ni ada berjauh. Di kaya kedai di lo. Ya suap ya. Pelang tidak. Susu ni ni. Lusi jenis ni sudah lagi. Atau tu dah duli cukup jom. Adik tu dah duli kalau berpi dah bantu orang lo. Alo, cakap kita tu dah cukup. Tapi me sesat biru pujia alangkau ne, pudu biru matazia alangkau ne, nak kaya ke datri tau dah ne, dua biru masia alangkau ne. Elok apa leh suruh? Senapra kelayan itu dah subiru tau dah dole. Nak senapra kelayan di suraga, nak ne de ne ma langsung mewidmi.
เนาะสนบุกสนบราสุนะสนบุกเนตเนลุสุจาบาสุตัยตไทลุสุจาบาสุเนาะอกะอะคงอติมุกอติโซเนาะอล้นจ้วนเจียนเหล่มมาเดชมโบลับบาเดเนาะอมยุตมีบ่ฮู้ล่ะสนบราเกลียานีสุนะอะนั้นเปาะล่ะอะนั้นเมสวะเบยกะยันโนดิฮ้อล่ะยันโนดิศีบิยันตะบากะยาโซตาติยอกกูเนาะตีดันปีลอกอ๋ออัจจิกูลุนจูดาเดชาโซตาติยอกไอ้ยาโซตาติยอกกูเปาะเลยเดบาเปาะยังสุนะ แม่ฮอดิสีกั่วกูก่ายพี่รอตั้วยามเป้เปกั่วตั้วมาเลยสรอกสนบรกัลยาณีกะณีเดเนี่ยกูตั้วยามเป้สนบรกัลยาณีกะเนาะจัญญาจิตติอัญญาจิทุบพี่รอกะปะตุ้งดอกคําเป้เนาะไดตุบีดาริกะลาพี่รอจี้จาชูจาเป้เตติกะเลออุ้งท่าณีเด้บ่ดิเบกะสนบรกัลยาณีกะณีเด้ดิเบกะเป้เตติกะจี้ณีเด้ไอ้สนบรกัลยาณีกะณีเด้มะเป้เตติจี้ณีเด้ไอ้นึกขุจาณีเด้กะเนี่ยพี่รอ ဒီစီဘွက်ကိုကင်ပြီးတော့မင်းသွားရမယ်။အဲ့စီဘွက်ကလည်းပဲအနာနဲ့အညီပြည်နေအောင်ထည့်ထားတဲ့စီဘွက်ပေါ့။အဲ့ဒါတကယ်လို့မင်းဟိုဘက်ထီရောက်အောင်စီကိုတစဲမှမဖိတ်ပဲယူသွားနိုင်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်မင်းအပြစ်တန်နေအားလုံးကိုလုံချင်းချမ်းသာဝင်ပေးမယ်။တကယ်လို့မင်းစီတစဲကြသွားပြီဆိုတာနဲ့ဟောမင်းရဲ့နောက်မှာငါအာနာဘကသားကိုတန်လျက်သားကင်ပြီးတော့တန်လျက်သားမိုးပြီးတော့မင်းရဲ့နောက်ကနေလိုက်
no? Jode sujaba jode. Yahano de, denosinava. Eri jazo dandi, ti chi guaco, pondoke yo, popo yo yo, judoye malade, jumadoye. Obo yo yo judoalo, zanabra kaliani kara, with the chechi lelo, silo dobi, hobaga sudunya dandejam, the chessilo dobi, so di si guaga, lodoye, the karasia jam, si javi, so lana come at the kare, to jadabe. ရှင်းမဲ့အပြစ်ကိုမြင်နေတာဆိုတော့ဒီရှိကိုဂယုဆိုင်ရမယ်မကြရေးဘူးဘလောက်ပဲပြင်မဲ့မှာစိတ်လှုပ်ရှားစရာတွေကောင်းကောင်းဘလောက်ပဲဆွဲဆောင်မှုတွေရှိရှိဟုတ်လားအဲ့ဒီအချိန်မှာသူ့တို့အရေးကြီးတာကသူ့ကောင်းပြတ်မကြရေးပဲဟုတ်တယ်မဟုတ်လားသူ့ကောင်းပြတ်ကြရင်ဒါသူ့ရဲ့လုပ်ငန်းကအောင်မြင်တော့ဘူးပေါ့ဟုတ်လားဒါကြောင့်သူဒီအလုံးဂယုဆိုင်ပြီးတော့ဒီရှိကွက်ကိုနော်ကြည့်ပြီ
ชีวะสุดาบ่าบ่เปล่าล่ะกายกตาตรีก็เปล่าล่ะแต่การมันอุจินุตัดตัวอะไรสุดาไอ้ยาสุตาก็เปล่าล่ะเฮาล่ะตะเกลุโกก็จิมะกะอะยาดิสิทธิ์วนซาเดียกองเดอะยาดิสิทธิ์ลุซาเดียกองเดอะยาดิดาริยะปู่มาสิทธิ์วนซาตั้วบิสุดาเนี่ยกูเยกายกตาตรีก็กูเยตติก็กูโกบ่มาไม่ใช่หรอกไม่ใช่รู้สุดาเนี่ยเราก็ต้องโมหะตะมิ้วๆก็เนาะวนยောက်ล่ะดิเอ้อล่ะหาของเช็ดกันอ่ะเนี่ยอึดเวลุดีโลฮอดล่ะ ဆိုကြပါစို့ကောင်းဖြတ်ခံရတာနဲ့တူတယ်ဆိုတာလေးကိုနည်းနည်းလေးပို့ပြီးတော့စဉ်းစားမိအောင်ဦးဇင်းပြောကြည့်မယ်နော်ဆိုကြပါစို့ဦးဇင်းရဲ့လောဘဒေါသဖြစ်တာများကောင်းဖြတ်ခံရတာနဲ့ဘယ်လိုလုပ်တူတာတုံးလို့စဉ်းစားရရှိတယ်ပေါ့နောက်ကောင်းဖြတ်ခံရတယ်ဆိုတာတေးတာပဲလေဟုတ်တယ်မို့လားလောဘဒေါသဖြစ်တယ်ဆိုတာလောဘဒေါသသည်ဘဝတစ်ခုကိုထပ်ပြီးတော့ရရှိနိုင်တဲ့အစွမ်းရှိတယ်နောက်လော
lonely the lone man. Hola, born no bawika, Bawanti go to pan, she said it. Can Bawanti man, the pan should be sure, but they have a name. Neo. At among the Bawanti man, she chindy. The Jim Uyarane, a doo way. Come, Jacaya, the whole Hogoma home, but to the dear of the old dealing. The dear is not a little dear, also, did it at Wabu Yard. The boy yada and the Jim Uyara, Ted do Tabido, me and Nima, the Gamma Uyanya, a tiny yaw, me married also name. Boyada yet, did I go, Ted do me and Nine Bob, no? Could Ted do me and Nazaro? A me and Nine Bob, Boyada, would yellow, alone Chiju, be alone Kongju, be a hola, Muni, Vari, Jimba, be the Hobbs, Bali, Muido, Emily, Wanda, like Jan, hola, Davy should have been. Davy should have Jambia. Hola, no. Muirao, Joshua Yara, did I would yellow. Say be a jar. Take a muina, a wadu muina. Ibu muina. Take a mama 2 days, solo, mea. Hot the monaga. Eh, Daja, no one pitchindi. Not the young yard and to do a look. Can't be the jolly, so look jolly miaula. Yare. Daja, yes, what yaga. Come check kayare, so I kill that shadago, pyobjara. The early day the nadi, woo, the garmata, you know.
Tadi caya lip beben ini senaji mesolusi. No senapa tak kelayan ia belau hasil sambu sisi. No bida jika subuh ini belau hasil lusi aja kongkong. Kau ye si gua tega si mau menjago baru aji cie. Wah no. No bawa malam eh. Adi si lusi amuri. Si mandar dia ini. Nija ada. Tegar maru kucing tu. Bawa encik apa. Ada mula. Si lusi aja dia di cie. Hamba. Di sana ayun ini ini masih untuk makuk si dia maru. Si ni deh. Adalah tiri tahu dulu no. เทศชาติอายุนี้นี่เนี่ยก็บีมามีงอมมามีอะไรแต่แม่กูเนี่ยด้วยเนี่ยมาพิเศษอะไรเนี่ยปัตตาบีโร่พิเศษอะไรเนี่ยปัตตาบีโร่สิ่งลูกชายจะเข้าหน้าดีมีอะไรสิบุล่ะใช่มีอะไรตัวอะไรเนี่ยเชิงกูน่าเนาะแต่ก็เล็กด้วยจีนี่ได้สิกุเนจีนี่อาบุมีอะไรแต่ก็เล็กด้วยน้าท้องนี่ได้สิกุเนน้าท้องนี่ได้ก็บุมีอะไรโอ้แต่มาอายุนี้มาดีสิฮะลุงเจ้าสาวเลยใช่ไหมน้าเลยกูเจอละแต่มาอายุสระว่าพิเศษวิธีการกิจการเลยไหมพิเศษวิธีการก
ကျုံကလေးအာယုန်နေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့စိတ်ထဲမှာပုံဖော်ပြီးတော့စဉ်းစားနေတာတွေးနေတာအဲ့ဒါပါလေတော့ဓမ္မယုံနေနှမြင်အောင်ကြားအောင်ဖြစ်နေမြင်နေတာတော့မဟုတ်ကြားနေတာတော့မဟုတ်တော့တရားထိုင်ရင်ပို့ပြီးတော့ဓမ္မယုံထင်ရှားမယ်ထင်ပါလေဟွန်းပို့ပြီးတော့ဓမ္မယုံထင်ရှားမယ်ထင်ပါလေမြင်ရတာတွေလည်းအများကြီးပဲကြားရတာတွေလည်းအများကြီးပဲအကြားရတာသိထင်ရှားမယ်မထင်ဘူးမြင်ရတာတွေကတော့အလုံးများမယ
အဲ့ဒါဒီပါဠိတွေတခါကြီးမှန်မြန်စဉ်းစားမိတယ်မဟုတ်လားဟုတ်တရားထိုင်တဲ့အချိန်မှာငါဘယ်လောက်များစကားများလဲဆိုဘာဇက်မလို့ဖဲနေကိုစကားများနေတာဟုတ်တယ်မဟုတ်လားဒါပါဠိတွေဟုတ်လို့မေးရင်ဓမ္မယုံမှာဒီစိတ်ဟာကျဆိုင်သူလည်းအာယုံတစ်ခုအနေနဲ့နားလေရမယ်နော်အဲ့ဒါကြတော့တခါမှတို့ဦးဇင်းတို့အာယုံလို့နားမလဲဘူးအဲ့ဒါဘယ်လိုနားလဲတော့ငါလို့နားလေတယ်ဒါအခိုင်အမာပဲတော့မြင်လာကြတာတော့တခ
ဟုတ်ဟုတ်အဲ့ဒါလေဓာတ်တဘာဝเนาะဓမ္မဓာတုရသော်ပြရတော့ဓာတ်ဆိုတဲ့အသုံးလုံးနဲ့ဟောတယ်ယမကအကြောင်းတွေကိုကြတော့ရူပါဓာတုအစင်ဓာတ်အတန်တွေကြတော့တတဓာတုအနန္တေခန္ဓာဓာတုရတ္တဓာတုဖုဒ္ဓဘာဓာတုဓမ္မဓာတုဟုတ်လားအတွင်းထဲမှာရှိတဲ့ဓာတ်ခန္ကြီး၆မျိုးတော့ဘယ်လိုပြောတော့စကုဓာတုတောဓာတုကနာဓာတုဇိဝါဓာတုကာယဓာတုမနဓာတုဓာတ်တဘာဝတွေကြီးပဲအကုန်လုံးဒါဆိုရင
ตระวาอโลปกโกอาจารย์มลัยมะซามงเงญญาเวเจ้าอาเลวสว่าตุชี้ญาเนี่ยตุตบาวะตุกฤษะကိုဆောင်ရတမှုအကြောင်းပြုရင်ဓာတ်ဟုတင်ညာအစင်လာဤတဲ့နောက်လေးတချို့ဖျားကြီးရဲ့ဓာတ်ဆိုတာကိုဖွင့်ဆိုထားတဲ့အတိတ်ပဲပေါ့ဘာသူဖြစ်เสียရှိတဲ့အတိုင်းဖြစ်နေတာပုဂ္ဂိုလ်တတ္တဝါရဲ့အလိုဆန္ဒအာလိုဆိုတာဖြစ်နေတာတခုမှမရှိဘူးဒါကိုဓာတ်လို့ပြောတာဟုတ်လားအဲ့တော့ဥယျာဉ်ခုပြောနေတာဘ
Suludaga, senabara kalian ini kalau mereka ni lah, apa jadi benda kalau mereka ni jom jom ni, si ni lah, dah aku tinggal sampai ni lah, aku jom ni lah, dah aku tinggal sampai ni lah, dah aku dalam ni cungu macam ni, aku ni aku bawa injen boh, lu suka naal ni macam ni, no, aku ni aku bawa injen, eli jom dia ni kalau di si gua aku, mau doa orang terus pandiling, ada aku ada dia, ada aku si dia di si gua aku mau si dia muncul ni. Bagu amanya aku dulu leh sini, nak aku ada luka yang biru, sah ni dia luka amanya aku dulu. Dah we, tiga, hodam mula. Ini, entah macam siapa yang nong, aju mema, no. Tapi yang hobo sih mula aku dulu dulu, nak aku sah ni dia luka leh, sih mula aku dulu leh. Dah di tengah ni nampak tu biru, ujian tuh mili ada luka, pion pion apa. Hodam jadi suap yang ada tu dulu ni hodam apa, di tengah apa. Tapi aku aku si dah mian yang aku tungcha biru, si nada pura mula ula, leh no. Tegar maru lebe senada dengan yang jenjasi dia luri cipe, hula. Tapi yang jenjasa biasa lo, no abu hula mesti wa. Sekarang aku jalan kau, no sekarang aku cipe orang yang pesi melu jenjasa biasa, hula. Tapi yang di luar cipe orang dah aku longgi dia lo, macam si jenjalo dah aku biasa, ujang. Jenjasa biasa abu biasa ni jangan mesti, hula abu biasa ni jangan mesti. Tapi yang di dalam ni aku nak tahu cie, kaya kerja tadi aku. Tegar malu ini udah, suami aku udah pelak, jijik dulu ya sudah lagi, puting syazir ya, biar mereka suami aja, nampak si jenis sana, tapi kalau mereka suami aja, tapi udah jangan gua jengji lu sih, pun biar aku malah lebih, lihat tuan ini, no,
ยะสวาพะยะติดอมุญญะนะมูเรญญะเอ้อก็ยงจีรู้สิอ๋อดาตะเกอี้จีรู้ยะสวาพะเปล่าล่ะเว้ยอ๋อกูก็อกုံลงบลาอี้จีเลยสุดาบ่ยะสวาพะหลอกเพ้ติมะโหดหมอล่ะสุยะมาสุอะยังอติญญะเนี่ยปี่สงเนี่ยมีบ่าเลยกะอะยังซูเนี่ยไม้เนี่ยต้ามีเนี่ยปอมาสึกปูเนี่ยขาမျိုးมาต้าตะมีเนี่ยกะတော့มีบ่าเลยหลอกเพ้ติมะโหมีบ่าเลยกะတော့จูปี่တော့เมียนเนี่ยห่าบ่ဟုတ်ล่ะเมียนเนี่ยတော့อมีမျိုးตรุเมียนน่ะกูเปล่
ကိုယ်လည်းမျက်စွာဖျက်တိတယ်လို့မြင်လောက်ကြည့်တော့ဒကာမတို့ဦးဇင်းတို့တွေမသိနိုင်မမြင်နိုင်သူတို့မျက်စွာဖျက်ဒီလိုဖျက်ချောင်းဟောရတယ်လေဆိုတာကိုပိပိနေနေစဉ်းစားမယ်ဆိုရင်ကိုယ်လည်းပဲစဉ်းစားတဲ့တဲ့လူတွေပဲလေထိုက်တဲ့နဲ့နော်အဖြေမှန်ကိုနင်းနင်းဆက်ဆက်မရနိုင်ဘူးလားကြားနိုင်တယ်ဒါကြောင့်ကိုယ်နဲ့ကိုယ်ပတ်ဝန်းကျင်တမဟုတ်စိတ်လို့ရှားစရာတွေနဲ့ပြည်နေတဲ့လောက
surane, kilidam pime, kilidam pime surane, tighten ne, a juyan la, suare, juyan la kuro, yashimawe. Tawara nale tabulu, no? Eh, tajam bida mandrohano, sanabra kleani toda, suralego, taujano, kayaka dadri toda ne, drape biro, pio vale, hola. Ado jiwejaka vale, suro, kulu needed lunga ye, tambu shivo, a jiwo, talidigo. Sitema, Suezina, no? No, the Ato de Sulavaro, go the Radia Shire, go to get you that in Sue, Eondo de Sempio Lulumiaula. No? The two Ludia Sue, Inga put on common lieutenant. The two Ludia to Givella. Hola, Tiama Ludia Conesses in Dudu Neara, who see them Jadari and Yadi Joanne. The two go in my chanjan than the Nine. Hola, not Guago, EACZ, Radio Zumale Milane. Go to kill Luchin, go in her, think I know name, Pandilu Yadu, did him on Yashi. No, Tagarachini be a little pure hour. Jenny Ludi never go and go, go to kill Luchin, go near Liga, the Cadet Uzinga, put down on Kong Lady Lutin. Go Zuko and Lishi, go Luchin Ru Lome. No, Kongalio, go Luchin Ru Lulu, Yale. The Diyama when I look, John La Madan and Lulu Yale, a low. Dilu Lady Jim Yong Yong. Mimatazi, Mimim Yetama Lula Uzamatima, Hola, Dali would have three bidet and in it, Jobia. The Dinia needed so that a chain alone to Romare, a Loma Tava, Alone Chusa Biro, Tilulin Nipio, Loja, Taya Uzinga Sarasa, Mandara Palaiso. Oh, Miaji, Mandara Mashiva. Not tied in there. Diaba and Nepada Dinia Lady, Yashi Dwabu. Not tied in there. Tia Luya Pomali, my Junji Muri, a Tile of Shidwame, a young and Sabiro. Legion name, Pavet Jobio, a little to the Muli Lau, Jame, Shoye, Taujingaro, Jinet, Hola, the Alumumia de, not the Bawa dea, not the Alman, but the Bill Tia, the Dinians, Alon Tamushi, Hola, E. Tayadine, Kayaka Dadri, Totan, yes, and Avara Kalani, Totan, Totan, the book, Ujendo, the Kalamaro, Lonely, Lone, not among Winyapshio, Jolai Bale, Dika Papiojinaro, go lonely, a low ye, Tambo. Go lonely, a low ye, a ye jeebo, tinna chebe. Not damole a long jeede, a jeele a long jeede. A ye jeede, so that I'm a low ye yashi nine, a chu mego, jinyona. Damo, so that I'm a low ye yashi me, a jujizugo, jinyona. A long deed, my sin out of the lude jeebe. Within an inner lock, a jeebe yall of jalai dana, that was in Babo Sulade Surao, deed a lude jeebe. Hola? Eh, Tayam be the bottle of Rondo. Go lonely, a low ye, damo, cocorai, nale biro, a ye jeeamole, cocorai, nale biro. ဆွေဆွေမြင်းမြေဘဝရဲ့လက်ကျန်အချင်းနေမှာစွမ်းအားရှိသည်များကျိုးစားအထုံနိုင်ကြပါစေလို့ဦးဇင်းတို့ဆန္ဒပြုပြီးတော့ဒီကနေ့ပြုလို့အထုအပ်သောဌာနတိလသမารိပညာကုသိုလ်ကောင်းမှုအစွန်းစွန်းရဲ့စွမ်းတန်တိကြောင့်ဘုရားပြီးတော်တို့ဒီမညံဖုန်ညံမျက်နှာပါကိုလင်းမြန်ထောက်ချောက်မျက်မှောက်ပြုပါစေကုန်တော်ဟုပတနာအောင်စုပြုကြကုန်ရသတည်း